Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. Daꞈ jaˇ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ meˍ ha pa 30 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 13, Nawˬ hk'a henˇ g'a taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ. Te cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ te-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, suhˆ hkaˆ caˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh lo yawˇ awˬ hkanˉ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htu hkaˆ k'o hk'aˬ ma le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkanˉ jehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ suhˆ hkaˆ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ nyi suhˆ cehˬ 10000 cehˬ htaꞈ htu baˬ leh hkaˆ g'a ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh yawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, suhˆ k'awꞈ htu hkaˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 15 cehˬ ceh tiˉ htu hkaˆ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˉ lawˉ htaˇ 10000 cehˬ g'a kaꞈ 15 cehˬ tiˉ g'a ve law maˇ hpehꞈ law k'oˆ leh, a ciˉ naꞈ chaweh k'awꞈ tu leh mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ, oˇ ve teˇ nyi chaw 10 cehˬ ceh htu hkaˆ peuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ chi ca dawˇ maˇ g'a leh, yawˇ ve awˬ pa htaꞈ na nyi ve yoˬ. Ngaˬ paˇ-oˬ, awˉ lawˉ teˇ nyi htaˇ k'o 10000 cehˬ hkaˆ g'a ve, nyiˇ nyi teˇ nyi k'o 15 cehˬ g'a ve, shehˆ nyi k'o 10 cehˬ tiˉ g'a ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ naˍ maˇ shuˍ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ suhˆ htu suhˆ hkaˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve ceˇ ceˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ-aw laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ chi k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaˇ teˇ pawˆ ceh tiˉ shiˍ leh hkaˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ awˬ pa k'oˆ piˇ, Eˬ, nawˬ suhˆ hkaˆ paˍ hpehꞈ ve kaꞈ nawˬ ve ceˇ ceˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tcuhˆ jaˇ tuˬ awˬ pon nawˬ maˇ shiˍ teh taˍ ve pa taw, nawˬ awˬ g'aˇ peuˬ ve ceh yoˬ. Nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi ma ma maˇ tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ ceˇ ceˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A poˍ ehˉ chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve cawˬ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve cawˬ ve, saˍ laꞈ te caˇ ve cawˬ ve, awˬ hoˉ naˬ te ve cawˬ ve, taˇ kaˍ te ve cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te kaꞈ te le, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ ceˇ shiˍ ve hk'e le. Suhˆ hkaˆ paˍ teˇ g'aˇ ve ceˇ ceˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tcuhˆ tuˬ loˍ ve hk'e le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ k'o, hk'aˬ hk'e htaˇ g'a ti tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ceˇ caˬ hu caˇ paˍ k'o kaꞈ, vaꞈ ceˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ naˬ beuˬ maˇ g'a gaˬ tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a caˍ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ-aˬ k'o, yawˇ ceˇ hu ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ ma hu kaꞈ, a hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw chi ma ma cawˬ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tiˉ k'o maˇ ca shuˍ daꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ te ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laꞈ shaˉ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo laꞈ shaˉ maˇ awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ taˍ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˆ tuˬ hk'a dehꞈ shiˍ leh law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te ve yuˬ law k'o, yawˇ maꞈ g'a bawˆ tuˬ ve pa taw, hk'aw taˆ lawˬ yaꞈ g'a g'uiˇ toˇ htaˇ maˇ k'oˆ, mawˇ g'a pfuhˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ heuˬ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ, yawˇ naˆ bawˆ ve mai tuˬ bawˆ a k'o heuˆ tuˬ, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ jawˬ ve shawˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ tuˬ yoˬ. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maꞈ bawˆ ve htaꞈ maˇ te ve nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ gaˬ la k'o, yawˇ lehˬ chu la ve, te jawˬ ve maˇ cawˬ pa taw, kuiˬ maˇ tawˆ ve pa taw, awˬ leh meuˇ maꞈ bawˆ kuiˬ gaˬ k'o yawˇ shonˇ k'ai tuˬ yoˬ, suhˆ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, aˬ htoꞈ ma ve kanˉ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpawˇ lo hk'a dehꞈ gu taˍ ve, hk'a dehꞈ hehˉ taˍ ve, hk'a dehꞈ coˇ caˇ ve, hk'a dehꞈ te jawˬ ve, hk'a dehꞈ shawˉ a ve maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, a hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw, teˇ naꞈ kaꞈ gu taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o, gu taˍ tuˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yehˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn shehˆ awˇ maˬ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ maˬ le k'o, nawˬ hk'a henˇ g'a taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma henˇ taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma a shaꞈ hu gaˇ le, nawˬ a shaꞈ hu gaˇ ve, chi pa taw nawˬ a shaꞈ hu gaˇ ve nawˬ henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ gaˇ k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ puiˉ tuˬ nawˬ loˍ ve yoˬ. Ceˇ caˬ hu caˇ gaˇ k'o, ceˇ hu caˬ hu ve awˬ lawn shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ te gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ loˍ ve. Naˆ tsuhˇ gu caˇ gaˇ k'o, chaw naˬ laꞈ diˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a te htawˇ ve, chaw naˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te tehˆ ve, hk'aˬ hk'e te naˬ k'o hk'aˬ hk'e ve naˆ tsuhˇ g'a yehˇ ve k'oˆ ve chi nawˬ maˇ shiˍ maˇ puiˉ leh nawˬ a shaꞈ hu maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, g'a ga caˇ paˍ k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ loˍ ve, tcuhˉ k'ehꞈ juˆ caˇ paˍ k'o tcuhˉ k'ehꞈ juˆ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ loˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma henˇ a kaꞈ chi ma leuˉ k'ai ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Nawˬ henˇ a ve a nawˬ leuˉ k'ai k'o, oˇ ve chaw nawˬ yehˇ caˇ maˇ g'a ve pa taw nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw nawˬ hk'a henˇ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Memory k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ nehˆ hk'aw lo dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui phone teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve teˇ hawˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve meuˇ hteuˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo memory cawˬ ve, haꞈ shaˉ g'a ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ biˇ a laˇ k'o, hk'a maˇ yuˬ baˬ k'o k'awꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a-o ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve, ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ henˇ taˍ leh, hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, chi ve tcuh kaꞈ maˇ puiˉ, oˇ ve tcuh kaꞈ maˇ puiˉ, oˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu k'o, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve puiˉ ve na g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ shu nawˬ htaꞈ cuˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ shu nawˬ htaꞈ yehˇ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ te a ve ceˇ bon kaꞈ a maˍ puiˉ, saˍ laꞈ te a ve ceˇ bon kaꞈ a lawˬ puiˉ, liꞈ hkawˇ a k'a puiˉ, hkawˇ yehˬ a k'a puiˉ, liꞈ a g'aw puiˉ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te nawˬ htaꞈ shu saˍ laꞈ ve chehˇ kuiˬ lo teh laˇ tuˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te k'o, chi hk'a dehꞈ puiˉ tuˬ, hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, hk'a dehꞈ henˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, nawˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shaꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'a ve a shaꞈ k'oˆ ve mehˆ, a shaꞈ hu ve aꞈ k'oˆ ve, bon kanˉ te tuˬ awˬ pon henˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, bon kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te ve laˇ, ceˇ cawˬ te ve laˇ, maˇ heˆ k'o ha lehˬ bon hkawˇ te ve laˇ, hk'a peu-eˬ yawˇ g'a shiˍ g'a puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ k'o, oˇ ve chaw yawˇ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ leh yawˇ a shaꞈ hu sha ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ hu ve maˇ sha. Teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ ga leh ve hkeuꞈ jaˇ. Teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hkeuꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ sha ve yoˬ. Chi pa taw liꞈ heˆ mehˍ, cuˇ yiˍ caˆ mehˍ k'oˆ ve chi awˬ k'oˆ deˇ maˇ heˆ awˬ. A shaꞈ hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ hu gaˇ le. Mvuhˇ cha maˇ chiˆ, mvuhˇ yiˍ maˇ nehˇ ve yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh gawˬ lehˬ te leh nawˬ naˍ meuꞈ taˍ ceh g'awˇ a leh, nawˬ a shaꞈ hu gaˇ k'o, oˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nawˬ g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ te ve laꞈ shaˉ maˇ te ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ a shaꞈ hu gaˇ k'o, yehˬ te ve awˬ lawn, laꞈ shaˉ maˇ te ve awˬ lawn, laꞈ meuˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo g'a henˇ taˍ tuˬ, g'a cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve maˇ cawˬ a leh, nawˬ a shaꞈ hu maˇ g'a. Nawˬ a shaꞈ hu sha ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ henˇ taˍ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ leh aˬ htoꞈ ma henˇ chehˇ le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ dawˇ nyi taˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui henˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon taˇ henˇ. A shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon henˇ taˍ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ ma ve aꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui henˇ a ve, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Mehˆ la luˬ e la k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui puiˉ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ awˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw taˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ awˉ hk'awꞈ awˉ baˆ henˇ peuˬ ve pa taw, hk'a peu-eˬ shiˍ poˬ, hk'a peu-eˬ na g'a poˬ, k'awꞈ caˉ leh henˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˉ jaw ve htaꞈ g'a kaˇ jaw. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu k'oˆ ve chaw henˇ leh peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve kaꞈ henˇ leh shiˍ kuiˬ peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ ma henˇ-oˬ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve meuˇ hteuˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve telephone, ngaˬ hui ve teˇ hawˉ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, yawˇ ve version k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi update g'a te tuˬ ve, g'a pa piˇ tuˬ ve, yawˇ hk'aw yawˇ pa laˇ k'o, ngaˬ hui pa piˇ a k'o, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ hk'aˇ nawˉ e hk'e te pa leh shiˆ peuˬ laˇ k'o, awˬ yuˬ mvuh ve naˉ, yaꞈ nyi ve awˬ hk'ehꞈ htaꞈ yehˇ g'a ve, yaꞈ nyi ve awˬ vuiˬ htaꞈ pfuhˇ g'aˇ ve awˬ g'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve, update k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ ve pa ve awˬ hk'aw lo upgrade tehꞈ k'oˆ ve yuˬ mvuh ve kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Update kaꞈ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Upgrade kaꞈ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ htaˇ leh ngaˬ hui chi, ngaˬ hui shiˍ a ve ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ chi, oˇ chi hk'e tiˉ maˇ heˆ law tehꞈ na g'a ve, Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ ceh tiˉ nawˬ teˇ pawˆ bon maˍ leh chi hk'a shuˍ yoˬ ceh tiˉ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ nawˬ k'awꞈ g'aw ve teˇ naˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ pawˍ laˇ ve awˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ pa k'ai ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ teˇ maˬ tiˉ awˬ suhˉ kuˇ maˇ heˆ naˉ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o formula maˇ k'oˆ, poˬ teˍ niˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Pa chehˇ ve, hiˆ hiˆ naˇ naˇ te chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, g'a uiˍ la tuˬ g'a yuˬ mvuh tuˬ yoˬ. Shiˍ la puiˉ la tuˬ g'a henˇ jawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ g'a htaꞈ g'a mi ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ, a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ co htaˇ k'o chi hk'e aˉ mawˬ jaw. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o chi hk'e a te jaw tehꞈ yaꞈ nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ awˬ maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ oˇ yaˇ nehˬ htaˇ chi hk'e maˇ mawˬ jaw la. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ peˍ chehˇ pa chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o yaꞈ nyi teˇ ceuˬ shawˉ pawˍ teˇ ceuˬ peˍ k'ai pa k'ai chehˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ oˇ htaˇ hk'e le tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ve hawˬ ve awˬ hk'aw lo peˍ la pa la chehˇ ve chi htaꞈ nawˬ maˇ g'aꞈ yuˬ miˇ a k'o, mvuhˇ hpe lo ha pa mvuhˇ nyi leh ha pa awˬ kaˬ lo miˬguiˬ ca tawˍ e ve pa taw, ha pa naˇ hoꞈ lehˬ k'ai ve chi ve htaꞈ ha pa paˍ caˇ ve k'oˆ leh naˆ bawˆ heuˉ chehˇ ve, ha pa paˍ caˇ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ nyi miˬguiˬ ha pa chi ve caw chehˇ kuiˬ awˬ kaˬ lo, mvuhˇ nyi leh ha pa awˬ kaˬ lo miˬguiˬ luꞈ e a htaˇ, ha pa paˍ caˇ ve hk'e le, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ e ve mehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ ha pa hk'aw chaw yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ e chehˇ-oˬ. Mvuhˇ hpe ma poˬ pe poˬ laˬ awˬ kaˬ lo kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ taˆ e chehˇ-oˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ a sho-eˬ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ yaˇ chi hk'e k'ai-oˬ ve k'oˆ gaˇ naˉ a sho-eˬ htaˇ maˇ shiˍ-oˬ. Peu daꞈ jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ g'aꞈ miˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ ve le k'o, haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve, haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ chi ma tiˉ cawˬ laˇ ve k'o, maˇ la tuˬ, daꞈ la tuˬ, uiˍ la tuˬ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te kuiˬ te cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ te cawˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 16, ka nehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo nawˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ yoˬ ce. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh lo formula k'oˆ ve ponˬ teˍ niˇ ponˬ laˬ htaˇ te jaw muiˬ ve hk'e le yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha geh maˇ cawˬ. Chi pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu htaꞈ g'a mawˬ le. Moˉseˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ g'a mawˬ ve, haˉ hpawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la tcuh piˇ tuˬ, awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ htaˇ G'uiˬsha lehˬ haˉ hpawˇ htaꞈ dawˇ nawˬ ve juˇ feu taˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hkoˇ piˇ ve juˇ feu taˍ sheˍ haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ piˇ-a, iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ, dawˆ piˇ-a leh tawˆ la ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'awꞈ loꞈ-e sheˍ htaˇ, teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ meuꞈ jaˇ leh haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ ngaˬ huˉ-a ve tawˇ yaw piˇ-oˆ k'oˆ ve G'uiˬsha chi teˇ pawˆ maˇ dawˆ tcuh. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ chaw aˬ htoꞈ ma dawˇ leh yawˇ dawˆ, yawˇ ponˬ laˬ htaˇ dawˆ piˇ-a leh tawˆ la jaw ve ceh tiˉ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ ngaˬ huˉ-a laˇ tawˇ yaw piˇ-oˆ k'oˆ ve yawˇ maˇ na na-e te, haˉ hpawˇ htaꞈ ca dawˆ-a ve, iˉ kaˆ teˇ g'uˇ tawˆ la-o. Yaꞈ hk'aˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va, yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ g'aˇ va ve, yawˇ hpuˇ jawˇ mawˬ jawˬ-a ve htaꞈ yawˇ ca cuˇ ve, chi pa taw G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ tiˉ te chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Oˇ htaˇ k'o oˇ hk'e te ve, chi pawˆ k'o chi hk'e te ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ chi hk'e te ve, G'uiˬsha te tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha na, G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve chi ve laˬ ve. Chi hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh ve hkawꞈ shawꞈ teˇ htu ve, chi mvuh mvuh ve chaw htaꞈ awˬ g'aˇ lonˉ uiˍ jaˇ ve chaw htaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ kaˍ awˬ nu Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca bawˆ htaˇ, hk'e maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ lehˬ ngaˬ g'aˇ ve pa taw chi kaꞈ ngaˬ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ ca bawˆ-e k'o, G'uiˬsha ngaˬ g'a ca bawˆ-e tuˬ laˇ, maˇ g'a bawˆ-e tuˬ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ g'a g'aꞈ yuˬ tuˬ laˇ, g'aꞈ yuˬ k'o mi tuˬ laˇ, maˇ mi tuˬ laˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha na ve, G'uiˬsha awˬ hk'a shaˉ kaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ tiˉ maˇ te. Teˇ pawˆ k'o teˇ ceuˬ te chehˇ ve chi pa taw, Daˍviˆ chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te G'uiˬsha awˉ lawˉ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve yawˇ na leh te htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ chiˇ hpehꞈ ve Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi hpehꞈ gaˇ k'o, te jaw meuˍ ve hpehꞈ jaw meuˍ ve a nawˬ nyi ma hk'aw taˇ keu taˍ. G'uiˬsha awˉ lawˉ peu k'oˆ piˇ. Nawˬ ponˬ laˬ htaˇ chi hk'e te jaˇ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ chi teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ chi hk'e maˇ te tcuh laˇ. Awˬ nu teˇ ceuˬ k'awꞈ te tcuh laˇ tuˬ cawˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu caˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ caˇ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu te cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu te hk'awꞈ nawˉ ve teˇ hpaˍ chi maˇ haˍ-o ve yoˬ. Suhˆ hkaˆ paˍ teˇ g'aˇ k'o, yawˇ ve ceˇ ceˇ liˇ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ htuꞈ leh hk'a dehꞈ shiˍ-a k'o, yawˇ suhˆ hkaˆ ve chi maˇ haˍ. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi a hk'e le, awˬ g'aˇ shoˉ ve, awˬ g'aˇ peuˬ ve, awˬ yanˇ peuˬ ve, hpu shi peuˬ ve maˇ hpehꞈ leh, awˬ bon maˇ maˇ g'a tuˬ ve pa taw, chi teˇ pawˆ ceˇ caˬ hu caˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh hu. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ. Chi teˇ pawˆ g'aˇ ga caˇ kaꞈ G'uiˬsha geh hto piˇ leh bon lawˬ leh g'aˇ ga caˇ. Chi hk'awꞈ tcuhˉ k'ai awˬ tcuhˉ yuˬ chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo te, ponˬ laˬ ve aꞈ maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ te cawˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, chi pa taw teˇ nyi le le ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le mvuhˇ shawˉ le Facebook leh YouTube teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ shehˆ naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo taˆ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, ve chiˉ yehˇ ve, ve chehˆ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o chehˇ haꞈ k'o mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ feu-a laˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ mvuhˇ shawˉ htaˇ feu laˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o mvuhˇ shawˉ hkawꞈ naˍ riˍ gaˬ k'o maˇ nawˇ laˇ ve pa taw maˇ feu laˇ g'a ve, chi hk'e ve ca cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le awˬ pon feu laˇ chehˇ ve aꞈ taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve, bon hkawˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve, oˇ ve chaw bon lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ peuˬ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ peuˬ k'o, nawˬ aꞈ tcuh laˇ ve, nawˬ puiˉ-a ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ jawˬ tuˬ, g'aˇ hteꞈ shawˉ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te htaˇ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ leuˉ leh shiˍ la puiˉ la, cheuˬ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ aˉ nyi htaˇ aꞈ kehˉ yaꞈ nyi g'a peu daꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, chi pa taw te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ nyi leh yaꞈ nyi maˇ shuˍ, yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ maˇ shuˍ, aˉ nyi k'awꞈ leh chi hk'awꞈ maˇ shuˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hk'a leh zuhꞈ leh g'aˇ g'a jehˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ g'a kaˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ bon hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ hui chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'a dehꞈ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ maˇ g'a gu taˍ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw hk'aw ve naˬ ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai leh kanˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui awˬ pon loˍ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ teˇ hpaˍ gu laˇ sheˍ. Haiˬ ve chaw ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la leh awˬ bon g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ve hk'aw g'a te ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a leh daꞈ jaˇ ve hk'aw te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ naˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ te leh, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve haiˬ ve awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon daꞈ la hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ ha hpehꞈ awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Nawˬ awˬ pa chehˇ ve chaw hui lo htaꞈ peuˬ chehˇ ve pa naˍ hoꞈ ve yaˇ hk'aw hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai leh, chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te. Ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ ve cawˬ ve cawˬ piˇ-oˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ peuˬ chehˇ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yaꞈ k'aw htaꞈ ca chehˇ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve hk'aw nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ taˍ ve, tiˉ hk'a dehꞈ te. Ka tiꞈ yeˬ ve nehˬ hteˇ ve cawˬ ve cawˬ piˇ-oˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ peu chehˇ. Chaw maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ awˬ moˍ hk'aw laˇ tuˬ, nawˬ awˬ pa chehˇ ve chaw hui nawˬ htaꞈ peu chehˇ. Nawˬ ve a shaꞈ yaꞈ k'aw htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ le le